नगुना मांखना प्रति बছर न अबायके किसा फालजागै दङ प्राय so hello bab song jotono no sari kaham norong nugui mankna ani screen no or kebangma rubber nursery khlaijak ko basa basa hai tini bai prai 3 weeks mane 3 saptah hai kajak oro rubber budding khamani rubber nursery wo khajangmani gangke thanai April mas ni first week eba April mas ni 2-3 tarik rogono 5 tarik rogono obo khajangmani gangke May mas ni March mas ni 20-25 tarik rogobo khajangmani tongo gangke bobo tini mokol thapa bai nei bomo mokol asajak tau norongno khlogu phungnai koyekta norong nugui mankna oro debra yagra kobang mano oro 10-15 din bai bahai khengi tong eba mokol dak khaka khaya obo norongno phungnan bage ang tubui tei waisani bagano haino hai sopaijak kenarno kaisa khlogu phungnai iko obo khloknai ang norong buskango norong nugui mankna iko oro bafang satori tong iko isitor thaya obo prai 1-2 bosorni chara iko 1-2 bosorni nursery khaijak oro ke bomo khlogi nai mokol bahike pede pepla khana pepla ya obono sintago cheri na dainen bagi or faiso fajak nor klai tungdi obo pula khlogi nagrana to khlogi nai obo paper be tight ke khajak bading mokol thapa pruno go wati manjak prai 2 din 3 din romai or wati manjak tongmani ne bahain kha tini norong buskango phungnan bagi ang so khaijak te wisa wati manjak mani yagulo pununda nosto ung bisingo kun infection da na mokol da thui thanga omono nainan bagi tui phajak nadi taw khlongai iko kaise khlogu na ba ha oro 2-3 pola ke khajak iko wati manjak iko uskango 2-3 din romai wati khajak ya iko to tolaro srabi tongo rabar butei bai je khafruni buti nangmani fiata mokol check hinane bahingkha bukul da thai thangna mokol da tei sa jai norong fungai tabu gana khai iko yangti khajangmani mangpli iko yangti nagi ko obono oino mokol thapa jangnai iko obono mokol thapa romani oino jagani bedek ni nawine obo o bedek no khawir mani oro thabui iko nai di mokol ajana ni fishing iko o jago jat o jago mokol ajane iko oro mokol aja kan afro oro tani rasuri nai bangke khurina kan no stam khawi yatai koyekta khlogi nai obo tini bai 2 saptan kisa lai drop khose prai 15-16 din hai kajak hangke tai bustang te khajak ami setan khajak obno jeng koyekta khlogi nai thanai March maso khajak yobo busubi ati mokola jai khonoro bustang khlogi te kaisa phunglani bagi ang chai toknai obno khlonani bagi chai toknai nogna mankna proti bosor no abaike kisa phaljagai tongo prai tawe 3 bosor hai 4 bosor hai romai chara nogono khainai stam phali tongo iko good quality stam obong angke March o khajangmani March ni 20-25 tarik rogo o khajangmani negana iko obo jat bukur bai o agini bufang bukur bai o bukur theba mani agini bufang bedek bai o bukur sarap lajak ek break tight khaine obo successful na jiske phano
nor nugi man khna i ko ro mokol ajeng ne phajing i ko di kholo mokol ajeng ai nor nugi man khna desa tapuro bayap song nor nugi man khna tebo yang go i ko over 2 বছর ni buphang i ko obojat 2 year ni buphang i ko skor to ha nor nugi man khna nai nai di i ko semua story tong ha ani ke porjonto chui thanga i ko hai answer porjonto chujak ki ko bo yang norong nugui mankhna i ko bo 2 বছর kajak 2 বছর 4-5 মাস খাইবাই no kormo logoi thangbai tai i ko obo hai chara quality ka hamna norok kai ke dati no rabani phol masana unke norok je fukhano rabar kaina ni ge bokhang tolao je fukhano sap khator di obo ke i ko kuno bolong kori moja kori yo bai ke sap teres tani nai tori di ge norok rabar ni 8 বছর masa oni samani norok 6 to 7 year no masanani chances to songke bayar song ini ni video asik jero nang sidang jotono no sarik kaham